Już 30 maja, czyli w Boże Ciało, pragniemy Państwa bardzo serdecznie zaprosić na koncert Dla Serca Jezusowego 5. Jest to kolejny z koncertów uwielbienia, który wraz ze Scholą Lenartowicką i zespołem Sound of Heaven zagramy właśnie w Boże Ciało w Pleszewie. W tym roku jest to też dla nas koncert taki nieco bardziej wyjątkowy, ponieważ świętować nim będziemy jubileusz 15-lecia naszej Scholi. Więc mamy nadzieję, że będą Państwo z nami, aby razem uwielbiać poprzez śpiew, muzykę, ale i taniec Boga i radować się Jego obecnością wśród nas. Do zobaczenia. Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele? Powiedz o tym innym. Napisz na info@domjozefa.tv. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy? Teraz wiemy, gdzie jedziemy.